To, salaamu aleykum, jamaaje. Aleykum salam, Adamu. Mi anndaa ko saali on, waato kiita je fotaay munya on sey weeta law ɗum waɗe. Law kiita on, hatta min ɗo mi pat am mi problème. Rewɓe am raddi am be piɗe, raddi am ni be sungullaaji haa saare. Min ɗo mi de'itaay. Haka jotta ɗo haa suudu derɗiiko mon mi wari mi ɗon nyukki, haa mi heɓa mi feesa boɗɗum. Amma on ɓofti kiita on wari on tawi mi anndaa kiita ɗum on saalata. Reene le to weeti laaɓi ɗo, en fotta haa saare faada. Ba Jawro, kiita ɗo fotaay reena weeta. Ngam mi haɓdi min ɗo haa mi munya ɓernde am, saldori am. Ɓangal am on, mi wari mi narri be jiije. Yahu animinam ɓangal. O yahi o vonnini am ɓangal. Ɗume mi anndi mi waɗata irin ɗo, mi fotaay mi munya ko je minti gootel. Daamu, mi waddi mon heɓa on hiitina amin haala ɗo. Ngam mi tawi mi yaha komisariya, mi wi kay, Jawro aadiliijo mo hiitata be aadilaaku haa fattude ɗo bana mon kam, mi fotaay to mi ummi mi sotti fadde ɗo mi dilli komisariya, na mi yawini mon Ba Jawro. Kanjum on mi waddi mon, ndaa yam daamu, on hiitina mi haala ɗo min kam. Fakat. E o bo ɗume on haaje maako? Oo ɗo kam Ba Jawro kanko on artiste. Oo ɗo kam na mi wi'no mon kanko on jiije. Oo ɗo bo o artiste. Ɓe ɗiɗi pat ɓe hawti ɓe vonnini am sungurla ɓangal. Kanjum on sam waɗi mi sali munyugo haa weeta Ba Jawro. E jotta ka waato a acci amarya ma haa saare? Ba Jawro, ɓangal ɓernde am ɗon nyoli. On ɗo anndi haa wuro ɗo, to na bankwana ɓendi, vooɗi, dandali, bride to be na, bride to be na mon, min kam ma mi anndaano haala man. Himɓe spécialiste ɗon wari tawi am, wi am to mi yiɗi vooɗa, sey mi waɗa ɗum ɗo pat. Mi yaha mi laara jiije, ɓe wari ɓe vonnini am. Kanko be woyna artiste na mi anndaa to haa toye ɓe yahi hoyi mo. Ɓe wi am artiste. Ɓe wari ɓe pat, ɓe wari ɓe vonnini am sungurla ɓangal. Ɗo on sam min ka problème am be maɓɓe Ba Jawro. Sey on hiitina mi haala ɗo bo useni mon. Ay Allah. An a client, an a jiije, an a artiste. Pat haa ɓangal gootel on bo on hawti. Fakat. Min ka laarine yam haala ɗo Ba Jawro, mi na non ka mi waalaay. Hannde ɗo mi ɗaanataa saare min ka mi anndi. E jotta kam, an kam mi wi'o, booro noy on a yoɓi jiije? Booro 20. To, Ba Jawro. Na'am. Hokki am booro 20 fakat. Nane, booro 20 hokki am ɗo. Na'am. O yiɗi min waɗa soirée. O yiɗi min waɗa dandali. O yiɗi min waɗa bride to be. O yiɗi min waɗa hoy dambordu fuu. Bankwana. A fewan. Bankwana. To o yiɗi en waɗa bankwana fuu. Pat nder booro 20 o. On faami? To min bo on anndi minin jiije'en kam. Jotta ɗo haaje am no ɗo. Booro 20 o kam mi laari famɗi, mi ii ɓernde nde o tori mi vallita mo. Mi valliti mo. Mi numa no ɓuray o waddanno ɓikkon tan noy noy en waɗa siyasa, en timmina. O yaha o ɓofti artiste ni vagare. Diga je mi anndi haa be je mi meeɗay yi'ugo Ba Jawro. Na on anndi o sawi yam. To, banni man mi muyi. On ɗo faama? Kuujeeji am famɗi. Faam ceede nder jiiba am on warti mi vurtina, mi yaha mi luwa kuujeeji feere mi ɓedda. Hakke artiste en maako ɗuuɗi. Haa warti nder gimol gootel fuu sey artiste ɗiɗi. On faami na? Gimol gootel bana noy? Ko mi yiɗi mi faamtina mon ɗo. Artiste ɗiɗi waɗi vurti mbaggu gootel ɓe mari. Mbaggu gootel? Tappoɓe mbaggu man wari tappi nde gootel. Kay, waato tapage maɓɓe vurti gootel. Ɗo kam sey onon on anndata haala tapage. Ba Jawro. Wolwu, mi ɗo nane. To kay mon valliti am ma sam min kam. On faami na? To mi habdinay mo na Ba Jawro, nde jotta o dasi am o waddi yeeso mon. Min kam mi jaɓay ɓangal am, ko moye fu ɗo laaka haa nder wuro ɗo banni, walaa ɓangal laski yotti banni. Kay, hannde kam mi fotay mi ɗaana ma sam. Mi yiɗi an bo a yecca mi ɗume on ɗo saala haa babal ɗo. Allah sudda asiri Ba Jawro. Naam. Mi artiste. Naam. O ɗo wari tawi yam. Naam. O tori yam. Naam. Min fijidi. Naam. Min tallidi fini. Naam. Min adi njaaraandi. Naam. Min yahi min waɗi pêche. Naam. Haa maayo Sumsum be maako. Na'am. O wari o tori yam. Na'am. Ɓangal maako on, ɓangal maako on. Mi ƴoni ma ɓangal maako on, ɓangal maako on. O wari o itti booro 3 be reeta. O hokki yam, Bah Jawro. Nane boɗɗum, Bah Jawro. 3500. Fuu je gimol? Je gimol. O wi mi yoɓa studio haa nder may. Pat mi waɗa connexion haa nder may. Sey o waddi dongal liste. Format go'o, ɗiɗi, tati, nayi, joyi, jeego. A fewan. Format jeego. Format jeego, ta innde ɓuray 200 mi hokki ma. Jeeɗiɗi, format jeeɗiɗi, Bah Jawro, ni dongal format. Bana goɗɗo ɗo yaha déposa dossier ha établissement EMNO heɓa kuugal. Inna lillahi. Allah suddi asiri. Innde teemerre noy? Innde teemerre. Innde 200, ta ɓeddu ko innde. 218. A'a. 200, innde cousin be cousine en pat a waati ha nder. Kam kana ɓaawo. To, ɓikkoy keddiraaɓe ma fu a waati ha nder totton. To, deyte, ndo yeeso Bah Jawro. Deyte. Na mi yiɗa fewre on min kam. Ɓikkoy keddiraaɓe ma fu a waati ha nder totton. Bonnina mi sungulla on wi'a. Bah Jawro, Allah suddi asiri, haa be ɓikkoy ronɗata talla ha saare keddu maako fu o waati ha totton. Mi yahi passage. O wi yam min on premier passage. C'est moi-même le seul artiste. Mi yahi ton, min on ɗo daga 20 heures, 21 heures, 22 heures, haa njamndi 10. Haa njamndi 4 boɓɓol, Bah Jawro. Ɓe waati yam misali. Jije ɗo to mi ɓaŋti gite min fotti ba mi jala so fongina. On faami na? Mala ango ɗo dari ta tous. On faami na? Haa 4 heures du matin ɓe wari ɓe waati yam, ɓikkoy wari nasti ɗo nanga mi jiiba tan ɗo yirla haa saka yeere be am. Ɓe mbardi yam be wamarde. Booro ma mi heɓay sakko booro be reeta haa 3500. Bah Jawro, mi haɓday na. Haala may sika laaɓa. Min fu na mi waɗi ndottaaku, 3500 mi hokki mo, Bah Jawro. 3500 ka ban. Booro 3 be reeta. Oɗo ɗo mo booro 20 mi hokki mo. Ɓe pat ɓe yottay voynunugo am mariage. Ɓangal am haa wuro ɗo, ɓangal am on je ɓe ɗo wi'a je ɓuri laskugo, Bah Jawro. Ɗume ɓe yiɗi, ɗume ɓe mbustata mi banni be ceede am? Bah Jawro. Min kam mi waalay. Bah Jawro. Na'am. Booro 20 o ɗo wi'a ɗon, on anndi mi valliti mo on. Mi valliti mo on, Bah Jawro. Vallam, vallam, ndaa ɗum, vallam ma, ndaa waddi yam haa yonde Jawro. Vallam, vallam. An kam na booro 20 hokki ma na? A yetti Allah. A yetti Allah. 3500, booro 3 be reeta. An na wino amma soobaajo ma on ɗo mari studio a yaha na yimina mi meere. A wino amma mi hokka ma innde wane 1000, ɓura innde 200 be seɗɗa ni el tan. A non wari tawi yam. A non wari tawi yam ma sina nde a wardi be goɗɗo je mi ɗo semta on, a wari a tawi yam be booro 3 be reeta. Mi valli ma. To, toray ma liste. Jotta kam, haala mon man ɗo, waato no mi anndi haa mi volira fu mi tawa mi faamata. Jotta mi wi'o, haa lisaafi an ka, waato to mi faami ɗo, hakkunde artiste be DJ. An on DJ ko? Hakkunde artiste ka booro 23 be reeta a dépensi. Kayum on ko mi mari, kam on ko mi dépensi. A vi bo limtu ɗume joɗum waɗi moyna Bright to be. Bah Jawro, en waɗi Bright to be. En waɗi Dandali. Booro 10. En waɗi Bankwana. Bankwana. Booro 15. Soirée. Soirée. Booro 20. Donc babal sirde fu booro 5 5. To Bah Jawro ɗo ka matériel man je maako joɗa kam. Kanko mari. Min kam mi wi'o, noy on ka warata on hande a waawi a ɓangan, a yaha a tora DJ on be booro 20. Jotta DJ fu a annda ɗum artiste on na? Bah Jawro, mi fotay mi hoo'a awdi mi saala ngesa ay. Jotta artiste ɗum DJ, DJ ɗum artiste, annda ɗum fu ɗum gootel. Na fu min narri be maɓɓe on, Bah Jawro. To ɓe anndi no waɗata ko ɓe yaha ɓe laskina mi sungulla, na ɓe jaɓatano am ceede. A yeccay am artiste ɗon jur. A wi am c'est moi seul artiste. Artiste moye be moye be moye on? Artiste maɓɓe cak ɓe ɓuray ɓe 10. Ɓe cak maɓɓe ɓe ɓuray ɓe 10. O yecci ma artiste ɗon jur. A yeccay am artiste ɗon jur. A yeccay am, min kam a holli am a waddan ɓikkonji ɗo tan on wara on waɗa hirde peetel sey mi hoota be kuuje am. Haka kawai. Ay, a yeccay am min artiste, artiste sera 20. To jotta an kam, an mo jaɓi booro 20 kam, mi wi yo, a jaɓi booro 20. Hakkunde ma be Allah, a wi a ɗo yaha a luwa kuuje man na moyna naane a volwi haa ɗo. A wi ni yo, Bankwana, Dandali, banni, Bright to be, banni, soirée, a jaɓi booro 20, an kam mi wi yo, kuugal man a ɗo huwa ɗo ga a ɗo anndi ko a ɗo huwa boɗɗum na a annda. Bah Jawro, na mi valliti mo, o tori am, vallam, vallam, vallam. Sey mi valliti mo min bo. Kanko on jabbaji. Jonna ka vallam ka ba wi'ugo vallam war vonninam soirée na. Arena. An bo a wi a artiste. Artiste ɗo, artiste na délégué ha art culture na culture non. Ha totton, na totton artiste en wonata. Ha monsieur le ngomna. Ha ton.